Lambâ' ghi' zamanna Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam nèka insyaallah nabbhi sè partama, manossa sè partama. Sabellunna Nabi Adam, adâ' manossa jin sè bâdâ. Nabi Adam nèka dhâddhiyâghi, Ghustè Allah, adâ' rèng kèn-ngarèken, adâ' rèng atolè, malaèkat lo' atolè, jin lo' atolè, kabbhi makhluk adâ' sè kèn-ngarèken. Tapè sampon Nabi Adam Ghustè Allah parèng èlmo, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Ghustè Allah morok parèng èlmo dâ' Nabi Adam, al-asma'a, dâ' nyama-nyamana makhluk, kullaha, sakabèh nyamana makhluk. Bânnè parèng nyamana tho, ènè' manfaat. Arèya bhungkana pao, mangkè ngodâ pakè kènè' rojhâk, mala masa towa, masa manès. Arèya bhungkana bunglon, arèya bunglon, mala matowa, manès, ya kan. Kabbhina wa'-buwa'an, kabbhina nyamana makhluk, Nabi Adam, Ghustè Allah èparèngè onèng. Bânnè ghun èparèng onèng nyamana tho, tapè bi' manfaat. Sampon Nabi Adam Ghustè Allah parèng èlmo, apolong, ahèt, makhluk-makhluk ngormat kabbhi, sampè' malaèkat bi' Ghustè Allah èpakon asojud Nabi Adam. Sabâ' Nabi Adam ampon aèssè èlmo.